IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Pinadayawan ti pito na isang sangayan nga atleta iti may kalima a Philippine Sports Hall of Fame Enshrinement Ceremony nga naangay iti baro nga PSC House iti Rizal Memorial Sports Complex iti Manila. Kanda tinaso programa nga mamuen iti atleta nang teti pamadayaw iti pakaseritaan iti sports ti Pagilian na Pilipinas. Karaman dagiti napadayawan da Ramon Fernandez, Mansueto Onyok Velasco, Isidro Del Prado, Adeline Dumapong, Cecil Mamiit, Bea Lucero Lulier, ken iti pimusayen nga ni Eduardo Eddie Pacheco. In representar da iti nagduduma nga sports ken nang ibati iti naibaylaygyan na bakaseritaan para iti Pilipinas. Kagiddan ti seremonya ti pananglukat iti PSC House nga agserbi as sentro iti sports governance ken heritage. Kabayatan na inpeteng ti PSC ti panangpalawa pa iti regional training centers iti nagduduma a lugar tatumay iti oportunidad iti ububing atleta manipod kadagiti agduduma a probinsya. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.